Hey. Ah, naki Birundu? Naki? Mbuyande. Ndoche gwasoire. Ah, mbuyande naki rende go ndoche gwaikire. Gose nachi korwa nachi ti- tindakorora amaragoba nonya nainge iga iga. Inche mbuyande, ko narende natebigwe naki omanyete nenge gweta iga nari nkonywa echae mama ontebia naki, gwaikire, rende nachire gokorora naragokwane. Naigete maragoba ngogotebia maragoba igoro. Ai, naki bono gwakora gocha gotokwania iga tata, korwa gwachiete tata okaenda konywa omo pi, ogasira. Naki enyomba ekoirete bono? Mbuya tore, Mm. mbuya tore, mbuya tore aye. Mogendete buya pi. Pi. Orabe togwaserigwa kwamanya gocha gwatotebia omanyete gwantebia buna ki. Esimi ontebie Bono amang'ana naki agenderete ngogoakera iga esimi iga, kogwachiete nigwete amang'ana. kogwachiete rende oka ogachia okagendererani pi. Aya, Nonya eng'ombe torueti bono omanyete iga abwo noo nkumetie oko. Aye togoteba ekemanyererio ekenge, Mm. bono ng'igwete tata ang'akerete esimi, Eh. agantebia nkobaga nare oboremo. Oh, obo oboremo ngobaga tore, toramanya? Yaya gose nabo tata antebetie moiso onde. Obe, oboremo tata twakwanete bono chinsa inde gose roche Naye chiaikire. notete boremo? Kei, gose oboremo lasima ang'aterwe gose inche omo inche inche Mpaka omomura. aye, mpaka aye, Eh, kore form four. Ah. Nobwate ekebande? Ekebande nkonyora ande, bono ase bogwaterwa gose Nomanyete title deed, nokorikaransa. nomanyete ebinto buna title deed, nomanyete title deed tobwati nonya ID. Mh, bono omanyete, Bono iga abwo okonya iga abwo koirwa iga abwo torakwana iga abwo nonya nakwanete na mama, nkombangera are ebinto buna ebi. Bono gaki ebinto buna ebinto ebi buna nkogamba na mama bwango bwango. Bono, ntagete okore iga, Mh. ntagete, Mh. buna tata ekero ako akobaga oboremo, na inche omotebie ambage. Ke. Wah mama, amatuko amange nkwani ingo. Karibu Nyambeki. Naki mogendererete iga iga? Mbuya tore, naende taiyo. Okirete. Ah! Bono gaki totimogete isiko iga tung'ai rende togochia bono ngase nabo oroche toramborete amagoro nsa. Ndoche mbuya mbuya ore inche bono naboeka, nataka ng'iche nindagokwania iga torochi bono esukuru yonsi natiga bono. Inche namanyire. Toramanya natiga esukuru? Yaya gaki nyambeki, inki? Tomaeti bono chi eschool fees yachia ekabora bono nkarora bono tata na barabwo mbatageti kondwera besa bagoteba omomu moiseke Ah. agobera isiko, omomura asome bono rende nkaratigere omweri arasome bono naki ngokora ntebi ng'o. Gaki nyambeki ominto gaki nare kogosorora, esukuru ne ya maana, kwanza omwana omoiseke, gaki nyambeki irana esukuru. Ah, inche nime lose hope na shule. Indi gwatigete? Natigire amatuko karibu omotienyi bono. Yaya gaki omwana ominto, nyambeki ominto yaya, tiga ngotebi ng'a esukuru ase omwana omoiseke, bono ngase momura omino kananga nere ore gotiga omanyete intwe abaiseke, kwansi gwakinire iga kwabeire omonene iga naende gotiga esukuru nonya. Tomaeti kenya esemi na eya abamura bono aye ng'ai ng'ai kwaiboreretwe aye. Aye nkenya ere riria osomete? Bono gose inche nabo ngotebiwa bono nabo namanyire igo bono. Omanyete gwateba ng'a tomanyeti Kenya, inche bono ng'ai rende kwarusia eng'ana eywo? Nabo igo. Inche manyete etafauti, amasomo naende emanyete ng'a ladies first. Sababu omanyete bono iga rora nyambeki omwana ominto, torochi kwabeire omonene. Nabeire omonene bono gose bono ogosoka ntigareti bono omogaka Yaya, ngorire. bono nonye intwe gotwara ng'ang'ana oroche, eh, ntwang'ang'ana esukuru oroche nakorete form four, ting'iyo isiko narigirie omogaka oywo. Bono ngase gaki omwana ominto bono nigo ekware koeresa tata omino ng'a naki, omomura omino are koratenene, ere omanyete omomura naika nonye na emiaka thirty, ere nabo agochaka esukuru omanyete bamura ase tari bakorokia ng'a banoranore. Lakini omanyete intwe tokoragera buya tokobucha choroche egekuba ekogoichorana gochia magega, Bono gaki rende ng'ai naende gaki omwana ominto. Gose abwo ndoche mbuya nde bono tiga ntige mbere isiko bono. Teba naye gwatagete gotiga esukuru. Ti tayaya bono, bono ime chance, naki ngokora? Yaya. Ntafanya aje? Omwana ominto, gaki egento inche nare kogosaba, nkosorore iga, genda okwane na abaibori bago, gaki oirane esukuru osome, eh, naende koma egento naende, momura oria omino gose nere omoka asore, ng'aki bono aye omonene okomotigera esukuru gaki, omwana ominto, amasomo namaya. Eh. Sukuru ere omwana ominto koratiga aye nkonyerenkera rinde inki? Eh. Naigwa nkwaye nkwanyora na ekise gia etinga gwasarekire aye omwana oyo ande. Gaki yaya Buna gaki. bwanchete ekanisa iga, ekise Bono gia mgaa etinga buna ekeri. oborimo, Yaya tiga na gaki. amang'ana aya, omanyete yaya aywo na obokora omanyete naki naende naki esukuru na eya maana igo rende tindagobereria gastori akwo lakini esukuru na eya ma. Komenta nayio omanyete inche minto iga nonye ndoro nonye nakorete esukuru gaki anga tinywomiri. Serious ore gose gwacha Twanchaine gwa- omwana ominto, ah ya serious ore twanchaine. gose gwacha gonsekereria. Oti otaete ki? Aya, karatiga. Otaete oboremo bwaki? Koratiga. Bono aye tonywomiri. Aya. Keire igo, gose mbabere tore iga iga. Embore mbabere tore lakini toywomirwe. Bono ntaete gotebia buna bro, bro oria omoika omonene. Akore ki? Mombagere na inche mbagere oborimo. Tokobagere naki gose onywomire egari bono Aya, otaete nagotebia. bono egari ase gwachiete ase omwalimu oino tiga narakoborie. Ase omwalimu Omwalimu iga oria abwate akaremo agake naende omanyete nimbwate abana ba abamura batato. bono otaete riria kwanywomire gose egari nogotindekwa. Mbwate abamura batato naende akaremo kare agake iga. Bono otaete konywoma omoiseke omomura mbwate obande omorete iga. Yaya koratiga. Yaya inche inche Koratiga bro ng'erese kwanza omanye inche inche amang'ana aywo yoko yokobagera omogondo oro ting'iyo kei. Gaki bro nte ntaete onkonye tebi bro, ekero tatakoba oborimo gaki monkonye. Bono na naki tokokobagera nonye eng'ombe omanyete onye ndiri konya kwarete nonye akamori. Nagotebi iga ase nyomire akaremo na agake eh, nere oroche nimbwate abamura ba abamura batato. Bono tiga Omoiseke narakoboria noyomo, tiga ntai nara bagocha komenya. tiga narakoboria. Nkwarete nonya emori igaa, nonya egechuchu rende Emori onye nchiche konyanga chiche nchiche chichaye ntobangete. onye onye goto onye Ntobangete. gotaete oboremo naende bono ng'ai eng'ombe ekorwa. Gaki tiga ntaete tong'aine bro gaki monkonye mbagere oboremo. Tomanyeti buna Naki bro are bono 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 iga. tiga narakoborie, obagerwe oboremo nki ogochi gokorera? Iga iga tiga nakoboria, iga ogocha gotindekwa? Okoba igo gaki ah please. Omanyete omanyete abwo, abwo lasima torengererie, inki onye gotaete obagerwe, Lasima okwane na inche amang'ana bono bono totaye naki kwabageirwe. Igo totaete Otete gontetera, o- totaete gontetera koratiga, ntebi, totaeti gontetera. Tindakana kogotetea, egento egento naki, inche nki nkonyora. Bono omanyete, gokobagerwa, bo onye omo omogondo oria oito, eka eyemo, gokobagerwa iga, nanyorire 0.3. Bono iga abwo, eywo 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 ng'ai nkwagacha, ng'ai abache korwa, bono ase eria ngwanchete aye, yaya inche ting'ii abwo. Onye onye gotaete buya, genda kwana na omogaka ogo, mokore Igo egasi. montaeti, montaeti mochie. Yaya, bono gaki, gose ntogotaete lakini, Igo. omanyete kogotaka na omogondo na egento eke Kora iga, kora iga, omanyete nache onkonye, totebi bire omonto omonene, nere ototaeti mbagere oboremo pi. Namanya Ebro. aye ntwanchaine, aye Aye ebro ntwanchaine. ebro ere nebarimo, oria bo omonto omonto ekerenta Igo aye nare, ngonsupport ore. gose aye na oyominto oria na Igo- igo- oyominto. igo- igo ngonsupport ore, Ege- mbagere ege- oboremo. egento kia maana ki, Eh, eh, kingogosupport. ngonsupport ore, teba Nabo yeye gose nabo yaya. nabo eh nabo Ah, ngogosupport, bono lakini support. egento Bono. ege egento egento kia maana naki rigereria, rige onye gokobagerwa, erio okobagerwa nainche mbutorerwe. Mentwe ase Bono gose akande. nkobagerwa tore twensi mbatato tore. Eeh Kera lakini omonto abagerwe agake agake, ya kera omonto ya anyore. iga nachire konyora zero point omanyete Yaya tokonyora ase zero eria point. yago Koratiga, zero point koratiga, two tiga ngotebie. Oboremo tore batato, kera omonto akobagerwa agake agake agake, kera omonto anyore. Bono ki nkonyora rende ase Rigereria nainche abana eeh bane, abana bakonyora bago aba bono gaki ntogotebeti ochie konywa omochie omotaka. Gose abwo nabaigwa bago. Nai nagotebeti gaki igora amaiso omoiseke ominto, igora amaiso, rigereria bono ase gwasoire. Bono. Ngo ngoragera mokare o- gose onorete onye onorete emechando gaki. Okoba iga aye kora iga, tebia bro, mo- Na- mombage nabo ngokwana nere, onye gogwancha naki, ase akwo kago, mbutore no omanyete bagosukia na okogoro buna ka. Inche na omanyete endugu yane Aya, ntori aya, gosana. sawa, nabo okobagerwa nonya iga, ase nkobagerwa, naende obagerwe gasinini. Lakini Gasinini. omanye nimbwate abamura batato, batato bonsi. Bono gaki, abwo mbagocha kong'ita riria nkonyora ginkonyora abaiseke bang'itire. Lakini gwancheranire. Onye onye ba onye Ah, naende ah, ah, bakobaga, naende gwancheranire. naye ontebie naki, riria bakobaga endugu yane esoke maate pi. Nocha iga aria ase emete yaye basimegete eria yachakire kwoma, gwatarire gochia oo. Eeh, nimanyete. Ndire gwacha Aye, naye tata koraiga, nomosieku. Ntaete nyore gochia para rogoro, aye gatigati. Para, para yaya para mwane, para gose niye ase echae. Inche bono boigete tata kong'a oroche nonye na amabuta ngochi koeyaka ebibuta ebi na etirosi iga, tata ontebia ng'a gochia iga abwo bono na abaise abamura okwerorera, tata naki omanyete kwamboria ring'ana ki, ng'aki otanya kondora, tata kagocha kandoche nkaransete iga iga, ase kwanyora, ira yake, lakini nsoke gochia aria, aro nkwe kwarosia nonye naki kwarosia omotwe, Bono tata aye tari nkai otagete gotaka, ochie. bono nonde igaa baba, igo nonye na amang'ana aywo okomboria akamura akwo ng'ai agochi konyorera my dear. Agochi gokonyora Inche nde igaa ng'ai kwanyora. Naigwa omwaerigu bobe na egese gia etinga. Saa ngapi nkarwa saa ngapi? Ah, otherwise Abanto ntabi mbakabwatia amang'ana. Tokumia aya aywo naye naye tomaeti lazima as human beings lazima bakwane. Lakini rende tiga bakwane mogaso, botuko barare. Oo bono, bono kore isiko aria rende inche esukuru eye nagotebia tindarengereria bono igo. Lakini gachia orengereria. Nki nko tokumia aye. Gachia orengererie. Tokumia. Ao. Gese tiga tokonyane inche naroche buna nakorire naye kora korwa magega iga abwo togende aka university eh. Inche bono ebiasara ntagete ko ko. Korengereria mbi mbire bioroche torakore, ebi nabire Bono obongo mbiasara bwane ki bire iga goetania Ndoni amapera nonye aya na aichire amapera. eminto iga iga kebwesi ominto atari eh, bono intwe tweka oroche babere tore bono amapera ng'a okoria chinyoni chiarire naro. Bono gose aywo rende naro tobwenerete ntwonaoni at least tonyore nonye No ntonywe no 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 no, inche ng'onie amapera, obe gaki nyambeki, para iga nkoni iga iga ekenyoro getogambe getogambe ng'a okoneria. Omonto agocha oimokia sababu omanyete ng'a aye na omwana onyarebe, oimokie oria gochia gochi komotebia amapera aya aichire kera emete igoro iga, eh. Me I do me I don't do people. Aye kora, inche Nafanya mm kazi inche tiga mbe customer yago ya daily kwang'a aya isano naki oroche. Igo inche nchake ebiasara ebio. Inchuo aye ngotwere, aichire onye naro aye otaete onye Sawa kwanyora esabuni. gochakera mambia, ngocha gocha ande bono rende mama ominto naye. Kwanya komanya buna amaisha are, nabo are igo bono, nabo tomenyete igo. Obogima na okong'ang'ana lakini onye gwachorire amapera inche ting'iyo, aye onye aye bweka, inche ting'iyo. Sawa bono inche tinkogenda rende toche tororane rinde lakini mambia ngocha nde koiyana. Mambia aye inchuo lakini otime chinsa chiria tata atebete tata akoumere, biokire, mboro omanyete tari besa okong'a mbosa ngokoa, aye onde onyore esabuni. Nkorine nkobeka chianga girini ndine takondora. Gaki nakakang'a nakang'a Yaya, nkokonywa ore rigereria, gaki. naye nkokonywa ore naki, na omogondo otaete, na gwancherana, ekiagera inche Bono naki nkwamwaga, otete? Ntebi buna iga otete bono. otioke iga abwo gati gati. Endugu yane ekiagera omanyete na emekora yami yaminyogeti na na omoro, etoke maiga pi, ase emete eria eomete. Sawa inche bora ng'egwe oboremo, timbwati shida. Oboremo gose kwa kwanyorire. Gati gati. Gati gati, naende gake ong'e. Aye otang'ane para. Eeh, bono Rende ere omunyore riswali. akane. Eh? Lakini teta mita tatu igo. Eh, na- nabo nabo tokogamba iga abwo, bono egento otarantebia naki, omanyete gokobanga amang'ana aywo, igo gwaseretigwe bono. Yaya, igo eshida mbwate neye, mbwate abamura abamura batato, naende akamogondo omosacha one abwate na agake. Bono, Bono. naki bono momanyete bono naki Aye mokoragera. bono totwara shida aye bono nabo mbuya tore lakini neri, ntete tata na inche ambagere Mbuya oboremo. more kogocha iga gaki ota otarete nonya esukari iga. Abanto mbaigumete ngokwera ore naende ebura echake koumana ase kogaiga Eb- naende. Ebura ebura ero ninyemaete, orite kwanza na endugu ya yaito omanyete toramanya, ore na ekerentane. Nimaete Ori muna lakini muna basoete iga omochie omanyete mbachete na mama, aye nkwaye nko aye omanyete no no nkoigwara nore naende gati gati korwa yaito asuka lakini atochake, toramanya. nkoigwara atochake. Aye tiga tagotochaka kera ore achie gotinda.